Bawipa hnenah khin lungawi thu sim ringring awla, Bawipa in lungawi thu sim thei ringring ding na nun lamtluan kha lo thluasuah ding. Hi ka uar zet si, ka sim ringring ṭheu. Nehemiah bung 8 cang 10 khan vun siar awla, Bawipa in nan lungawinak cu nan cahnak a si, a ti. Cule Paul in, Bawipa hnenah nan lungawi uh, ka nor hri ding, nan lungawi camcin uh, a ti. Hmun tampi ah lungawi thu sim ding ih in forhnak thu Baibal in sim, in fialnak thu kan hmu. Jesuh in miphar 10 damter ih, cutikah pakhat lawng in hnen lungawi thu a sim cu. Pakua pawl te khui ah an si, a ti Jesuh in a hlam si. Curuangah lungawi thu sim zumtu in lungawi thu kan simmi hi Pathian in in phut aw ko, a beisei aw ko, a duh aw ko. Curuangah hin na feh ih mawtaw thawn tluang tein na feh accident theinak lakah hna na ṭuan ih na tlung ih lungawi thu sim aw. Hnaṭuan na neihmi par khalah Pathian in lungawi thu sim aw. Na hnaṭuan dingmi dam le cak tein na ṭuan theinak par khalah lungawi thu sim aw. Falam, ka sim sual a si le na ngaithiam awla, Falam ka run zik hrawngah hin oxygen hi nazi pakhat ah 7000 hrawng sin ka thei. Meisa ṭhat lo caan ah maw? Kei tu hi kum 35 ka si. September thla 35 ka kim ding. Nazi pakhat ah 7000 ka sim sual tla si mai thei maw? Ka thei sual lo a si le, mina kan veh caan le thla kan va cam caan khin cuti hrawng ka thei ṭheu, oxygen pekmi pawl khi maw ka sut ṭheu ih ka nung kum lam thu le liamcia zo ka theih sual pang maw? Nazi pakhat ah oxygen hi 7000 rak si dang bang ta sila. Nikhat ah nazi 24 a um. Thlakhat ah ni 30 a um. Ni 30 cu 24 in vun hmiah uhsi, nazi paziat ha si ke. Kum khat ah ni 365 a um. Nazi 24 in vun hmiah uhsi, nazi paziat ha si ke. Kum 35 ka si. Kum 35 ni ziat ha um ning vun hmiah uhsi la, cucu nazi nikhat nazi 24 in vun hmiah uhsi la si la. Pathian in, cuih kum 35 sung ih ka thawthawtmi oxygen man kha nazi pakhat 7000 cu a tam tuk aw, zaangfah tein ka lo ṭhum kei, 5000 in i rul aw ti sila, zohman in kan thawthawtmi kan rul thei lo ding. Curuangah ṭha tein na nunnak ah Pathian lo kaihhruai kan taksa, na nunnak, na hnaṭuannak ah, na nun tukhawsaknak ah khan Pathian ih ṭhatnak kha siar siar awla, zumtu pawl hin lungawi thu lawng sim lo ding ti zianghman kan rak nei lo. Lungawi thu sim ding lawng hi Pathian he kan rak bakmi si. Curuangah hin lungawi thu na sim ding caan kha bawh keukeu hlah. Inn le lo ṭha kan lei thei caan lungawi thu sim. Fale pawl bawi an ngah caan ih lungawi thu sim. Hnaṭuan ṭha kan ngah caan ih Pathian ih lungawi thu sim. Kan dam lo thei kan dam caan lungawi thu sim. Bawh hrimhrim hlah. Baibal in cutin a ti lo. Baibal in zirhmi cu ziangti ha ti. Paul in, Bawipa ih nan lungawi uh, ka nor hrih ding nan lungawi camcin uh a ti cun, ziang a sim duhmi, ziangtik lai caan khalah tinak si cu. Kannih in a sim ding tikcu caan kan hawl, kan bawh rero lai ah Baibal in ziangtik lai caan khalah in ti si. Curuangah tuizan caan ah thuhmaihruai ah hi ka sim man nawn lo ding ruangah, lo si herh deuh ih hmailam caan ah Pathian hnen lungawi thu sim theitu zumtu bulpak kawhhran kan si vivo theinak dingah ka lo forh duh si, thazaang ka lo pe duh ih Pathian hnenah lungawi thu sim theitu zumtu bulpak kan si a va poimawh ve. Te le fa nan thluasuah, nu le pa kan si le te le fa thluasuah nei zo min, te le fa thluasuah in pekmi parah te le fa pawl dam le cak te an nun duh khuasak Pathian in a thluasuah ih thinlung taksa thlarau a thunung thutak sung ih ṭhang lian ih in kilkhawi sakmi par, thlawn suah sakmi parah lungawi thu sim ding an si. Nu le pa khal in innsang ah nupa tuini tiang lungawi te ke kan kal kan nun tlang theinak parah hin lungawi thu sim ding an si. A phunphun in ṭha tein na taksa kha ruat awla na sam hi na lu par ihsin phangkhat te hi tla lo ding na kilkhawi thei lo cu thu na nei lo. Pathian thu thu si. Cutluk ih kan lu zim ihsin kan ke zim tiang in thei in kilkhawitu, thlaw in suahtu cu a hnenah lungawi thu sim lo cu ti ding kan nei lo si. Curuangah Bawipa ih hnenah nan lungawi uh, Paul in a rak timi hi a va dik ve. Cuih thudik cu Cuih thutak cu tuihsun ah a hmangtu nunpitu kan si poimawh si ti kha thuhmaihruai ah lo sim ka duh. Cule zumtu ih nunnak ah, zumtu ih nun hi kan zaten Pathian thutak ah kan fiang, kan thar ṭheh zo ah kei cu ka ruat. Cuti vek ih mi piangthar kan sinak sin nitin ke kan karnak ah thu pahnih khat te lo forh, pakhat te lo forh ka duh. Ziangha? Zumtu ih nun ah, zumtu hi nehnak kan co caan hi leilung ih khawvel mit ih ti a zoh ih nehnak a co vek thawn a bang aw lo. Ziangtik lai caan khalah zumtu nehnak kan co caan le kan neh caan ringring cu, aw, kei ka tling lo, a sung ka khan si, zianghman ka si lo a si. Minung le minung pi lak khalah, Pathian hmai khalah, kanmah le kanmah hi kan let hniau caan khi nehnak thu kan phuan caan ringring a si ti kha tuizan ca lo forh ka duh. Khawvel ah cun mi pakhat in lo, ziah ti sum lo ti kei, anih te ziang ce na ti khan neh khi a bang nain, a sian Pathian thu cun nehnak na co lo kha kha. Ziah ti sum min na duh lo zong le, ziah ti sum lo ti zong khan, aw, a si tak ngai kei cu. Ka tling lo, ka fel lo ngai na ti ah khan, Pathian thu so cun nehnak na phuang ringring tinak si. Kha ral an do tikah Moses le a mi pawl ral an do tikah a ban a phar sung paoh kha ral an neh dutdo cu maw? Kanmah ih nunnak Pathian hmaiah kan let hmiauh sung hi cu nehnak kan co tinak si. Nehnak thu kan phuang tinak si. Kan Bawipa Jesuh Khrih leitlun a neh dan khal thil dang si lo. Rom ralkap pawl in an hrem, an vuak ih duhtawk in Judah siangpahrang ka, a ti aw pa cu kan kai, kan hrem, kan vua, kan soisa. Netabik ah thinglamtah par kan khen. Kan khen that riai. Siangpahrang ka si a ti aw ih kha thinglamtah par a nautat ṭongkam tan ṭong kha. Cutikah lei taksa dan cun ralkap cahnak, ralkap thazaang in kan neh, kan khen that an ti zong khan kan Bawipa Jesuh Khrih cun thlarau dan ah cun leilung tlun a neh riai cu. Cucu si, tuihsun caan ah zumtu ih nun a thupi. Cule, pakhat te ka run bet hrih ding deuh hamnak than maw? Paul in Galati bung 5 cang 20 ah khin thlarau rah tampi a ngan. Duhdawtnak, zaangfahnak, tangdornak, thinsaunak, lungnemnak ngan tampi in ngansak ih cumi hi zumtu ih nun ah kan hman dingmi a si. Zumtu hin kan hmang thiam ṭheu lo ih, tui biakinn kan ra thlen caan ah hin kan ṭulmi cu Baibal hlabu pawl an si. Mawṭaw na mawn tikah khin, mawṭaw hiti hnaṭuannak hi na mawnnak ding hrang hin lamzin ah mawṭaw mawng dingah khin pauhpian a ṭul lo. Tui ah i tawk ah, tuizan caan kan rak khawm ih, chairman pa in kha law, Kawhhran pawl tuizan cu kan khawm ding. Pathian thangṭhat sunglawi ding a si, biakinn ah nazi cu zat ah kan khawm ding tahṭhimnak ah maw? Ziang khan tuizan cu khawm ding kan si ruangah, Pathian thangṭhat ding kan si ruangah, zo cio khal kan neihmi hriam le nam rak keng cio uh law, sobul, pauhpia, hluah pawl kha rak keng uh law, Pathian kan thangṭhat ti sir kan mang bang thlo ding cu. Khawm caan ih kan ṭulmi cu Baibal le hlabu si. Ngasiau ding kan feh tik caan ih kan ṭulmi cu ngasiaunak si. Cuvek thotho in tuizan caan zumtu ih nunnak ah hin cumi a nganmi hmuahhmuah cu voi le khat ah minzai in kan hmang thei lo. Asinain cuih thlarau rah cu mi in an lo huat tikah duhdawtnak a ngan. Mi in an lo huat tikah va duhdawt ding kha, in huat caan ah duhdawtnak rah kan rahter kha. Mi kan par ih an thinheng tikah, cuih caan ah ngaidamnak rah kan rahter ding kha, amah tik le cu caan te ah khan rah rah dingin thlarau rah Paul in a ngansak si. Kannih cu zaten voikhat ah rahter kan tum ih, milai in kan tlin lo cu maw? Curuangah amah tik le cu caan te ah rah kan rah suak theinak dingah zumtu pawl in, Paul in Galati bung 5 cang 20 ah thlarau rah tete in a ngansak si. Tangdor a ṭul caan ah tangdornak rah rahter ding. Thinsau a ṭul caan ah thinsaunak rah rahter ding. Amah tik le cu caan a hmun le hma tein rahter ding kan si. Cumi tete kha tuizan caan thumai hnuai ah lo forh ka duh i. Tuizan caan hi Khristian innsang timi sim dingin timtuahnak ka nei. I ka ti zo vekin Pathian thunung thutak ah zo cio khal kan fiang ṭheh zo in ka ruat i, curuangah tuiṭum tuicaan ah cui piangthar zumtu pawl hmailam i kan kekarnak ding lam deuh hi thupi deuh i tuisun kan sim vek pawl maw? Baibal siar, thlacam, khawm awknak, peknak ti vek tete cucu uar deuh ka simnak si. I camping, crusade vek tla cu sila rundamnak thu, sual thu pawl a sim ciamco ding kan si nain, asinain tuiṭum ahcun cuvek cu si loin hmailam i zumtu kan nunnak, kan kekarnak, kan ṭhanlen, kan pitlin vivonak ding lam sawn kha hmuitin deuh in ka simnak si. I tuizan caan hi ka hrilmi Baibal bung le cang, Efesa bung 6 cang 4. Efesa bung 6 cang 4. Aw, cang 1 ka siar ding i cule cang 4 ka siar sal ding. Paul in Efesa khua pawl hnen i ca kuatmi bung 6nak cang 1. Nauhak pawl, Bawipa i hmin in nan nu le nan pa upat uh. Nu le pa upat cu Khristian ṭuanvo si a ṭha mi a si fawn. Cang 4nak ah, nu le pa pawl, nan fale pawl kha thinheng dingin tuah hlah uh. Cu ai ah Khristian nundan ziaza le zirh-awknak thawn cawm sawn uh. Na siar bet hrih ding pakhat tein. Joshua bung 24, cang 14 in 15 tiang ka siar ding. Curuangah Bawipa cu ṭihzahnak thawn biak uhla amah ih hna cu rintlak zet le thinlung tak tein ṭuan uh. Nan pupa pawl in Mesopotamia ram le Izipt ram ih an rak biakmi khuazing dangdang pawl cu hnong thlang uhla Bawipa cu rian uh. Bawipa nan ren duh lo a si ahcun tuihsun ah hin hril uh. Mesopotamia ram nan pupa pawl ih an rak biakmi khuazing pawl maw nan biak sawn ding? Asilole atu ih nan umnak ram Amor miphun pawl ih khuazing pawl deuh so nan biak ding? Hril uh. Kei le ka innsang cun Bawipa kan biak ding a si, tiah a ti. Thu thianghlim kan siarmi Pathian kan zate hrangah thluachuahnak peksak hram seh. Amen. Khristian innsang timi si ding thulu. Laimi pawl in Pathian thu kan duh zet ih Laimi si a nomnak bik le ka uar awknak bik cu thil dang zianghman a si lo. Kan mui kan hmel khal a si lo, kan lennak khal a si lo, kan fimnak khal a si lo. Nuam ka ti bik le ka cinat bik le ka uar awknak bik le ka hngalpi bikmi cu Pathian thu kan duh ih kan thlennak kipah Bawipa ih hrangah kawhhran kan din ih fette Pathian thu kan um hi ka uar awknak bik le ka cinatnak bik si. Cuvekin Pathian thu kan duh ih Pathian thu ih kan uar vekin a rel khal kan pai ih khualak le umtlan le ziangziang maw kan tokhawm cang tla hin kan rel pai bikmi le kan titi pai bikmi cu mi tampi hrangah cun Pathian thu hi a si ringring. Cutivek a si lai ah a poimaw zet le a ṭul bikmi Khristian innsang, Pathian thu kan duh, kan buaipi, Bawipa hrangah cun uimi khal kan nei lo caan tampi ahcun a pum khal kan pumpe thei. Cule kan buaipi lai ah hin kan hrelhmi tum bik cu Khristian innsang hi si. Curuangah cutivek ih Pathian thu kan duh le kan uar, kan rel pei le kan sim pei le cu Pathian thu hrang ih pum kan pek lai ah Khristian innsang kan hrelhmi hi thil fate takte a si hmang kan ti men thei. Asinain thil poimawh bik a si ruangah tuizan caan ah sim ka tumnak si. Hitawk US ram ah hin ka thei vek si, nauhak vuak ngah lo. Nauhak vuak ngah lo. Dan hrampi an rak tuah lai ah nauhak vuak ngah lo ti kha si. An dan tuni tiang zohman nauhak nan va thei, nan vuak si le nan fate 911 call pang cun lo kaih kha si mai nan tuar dingmi cu. Va ṭihnung ve tio lo. Kum le khua, te le fa nei huat suak caan le ziangmaw caan hin nei ding si kho, va lo rori vun um ding cu. Ti nannih cu nan a cin nan pa zo, kei Laitlang hrangah tla cun ti ngeinak um lo maw tu tiang cun. Nauhak vuak ngah lo. Cuih dan hrampi an tuah lai nauhak vuak ngah lo an ti. Ka thei dan a si le, ka thei sual lo a si le, cuih dan hrampi an tuah lai ih nauhak vuak ngah lo titu pa hi tuihni ah lungkuai in a um an ti. Na rak thei ve maw ka thei lo. A si lo. US rampi ah thlir sal a zoh sal tikah, "Aw, hi cu kan rak ti palh a si," a ti. Sia kan Bible cun nauhak vuak in siam ti. Nannih cu US rampi dan tangah nan um ih, kannih cu, kei cu Bible dan tangah ka um si kei cu. Tio. Nauhak vuak a siam. Bible in a timi cu, nauhak cu a nun dan ding lamzin kha zirh awla upat tiang a thlah lo ding a ti. Catholic pawl in timi cu na fa kha a suah ihsin kum 7 tiang kan hnenah rak ret aw. Cuih kum 7 hnu ahcun la awla na hnenah na duh le um ti rawn ti. Ziangha an sim duhmi kum 7 sungah a upat hnu ih a si dan ding, a si dan ding hmuahhmuah kha a nunnak sung kan than thluh man ding tinak a si cu. A va poimawh ve tio lo kan fale pawl hi. Curuangah cun innsang hi a poimawh tuk. Saṭaw ih pa ca kum ka sung ka ṭuanmi ah ṭha tein ka zoh sal ih, khua ka vun cuan sal tikah ka hmuhsuakmi thu pakhat te um. Cucu ziang so ka hmuhsuak ti a si le, ziang tik lai caan hmanah kawhhran hi innsang lan in ke kar dah lo timi ka hmuhsuak. Rak ruat rero tu caan khalah hin. Tuizan na ih lai caan kha rak ruat aw. Kawhhran le khuatlang hrimhrim hi ziangtik hmanah innsang hnak ih cak deuh in ke kar dah lo. Innsang a cak le kawhhran khal a cak. Innsang ih Pathian thu ṭha te kan kilkhawi ih, innsang ihsin kan thok, a hram kan thok ih ṭha tein Pathian thu kan nun a si le kawhhran khal a cak cia, a dik cia ringring. Cuvek thotho in innsang ihsin kan thok a si le khuatlang khal cuvek thotho. Lailam hmun tampi ah kan tlawng ih kawhhran kan veva ih cutawk ahcun kan hmuhmi ṭheumi cu hrekkhat cu hitawk cun ngah lo ih hrekkhat cu khi Lai khualam ah kan va tlawn tikah khin zanlam zarhpi zan hrawng ah hin, an colh caan maw, hna an ṭuan lo caan si. Zuan vun in ni tu lai tla cu maw? Khat lam ni lam duh dun an feh an suk an so ih duh tuk in Lailam pawl kha in khuapi zuan lei thei, an phur thei. An rian buai a au kiau ti vek hi a um phah phah lai Lailam ahcun maw? Hmun tampi a um lai. Cuti vek thawmvang ka vun thei, aw, innsang in kan ṭhel a si hi ti khi ka thinlung a um ṭheu. Tua innsang ihsin ṭha tein nu le pa in kan te le fa pawl, kan sungkua tein Pathian hmai khukbil in thlacam cam in, Bawipa thlacam tla sam hliar lo in nung in cangvai sehla cu kawhhran ah hin, kim tein kan hmel kan hmuh ding ih, kawhhran khal hi a cak ding ih, kawhhran khal hi a dik ding ih, kawhhran hi felfai tein a kar ding ih, curuangah hin innsang hi ziangtinkim ih hrampi a va si ve ti hi ka hmusuak ih, khua le ram pakhat na va feh ding, an khua le ram cu a niam zet, an dinhmun a niam zet, zuri sabah an tam tuk, asilole dan le dun zianghman an nei cuca lo, duhtawk an nung an tlang leng, an ti nuai ni ti na va hmuh tik paoh ah khin, ziangha na ruah dingmi cu vun ruat awla, innsang ah ṭha tein an kaihruai lo ti khi a fiang cu. Curuangah innsang hi ziangtinkim ih hrampi a si, a va poimawh ve ti hi tuizan caan ah poimawhnak sim hmaisak ka duh ih. A si le ziangti vekin so? Job kha kan zoh sal a si le, Job bung khatnak in a tuarnak thu le harsatnak thu a nun ih a thlengmi lawng hi kan uar ṭheu maw? Bung khatnak kha rak siar awla, tawthawk lamah khan ziatin hau kan hmuh. Job cun a ti, a fate pawl hrangah puai a tuahsak ih a fapa pawl hrangah, a fapa pawl in an farnu le pawl tla an sawm ih cutin puai an tuah ṭheu a ti. Cumi lawng si lo ziatin a ti. Zing khuavang pek tein Job cun a tho ih a fale pawl in Pathian duh lo zawng an tong ih thil sual Pathian hmai an tuah pang ding ti phangah thawinak a hlan ringring a ti. A va poimawh ve tuihsan caan ah Job ih nunnak kan zir dingmi hi bung khatnak khan rak siar awla. Curuangah cun tuihni ah cutivek ih thawinak vun hlan ciamco ding cu Pathian in in phut lo. Ziang so nang le kei hnenah in phutmi? Aw, tuihsun caan ah kan te le kan fa hrangah zing kan thaw le ve tein Pathian hnenah thla camsak ding hi, dilsak ding hi Job nunnak in in zirhmi si. Hannah kha vun zoh sal sehla, fa nei thei lo Pathian hnenah a dil, Bawipa in a fanu te thluasuah pek ih Hannah kha, hi cu Bawipa hnen ka dilmi, ka thlacam in ngaisakmi le in ngaihsak ih a phi in pekmi a si ruangah Bawipa ih hnen ka ap sal. Pathian hnenah a hlan sal a si. Ka duh lo bikmi cu Laimi nu le pa pawl ṭha tein ruat sal sehla, Baibal tlawng kai ding, Pathian hnaṭuantu ding ih, te le fa pawl lei dan le khawvel dan ih an hmalaknak le an kekarnak an hlawhtlin lo hnu ih Baibal tlawng kan thlenter hi ka thinheng le ka thintok bikmi si. A ngaingai cun Pathian in mifim, fim, cathiam thiam, doctor lai mi, hi tawk cun duhdun nan zir thei maw, doctor engineering? Kawlram ah cun cuvek kha si lo kha, nan thei kha. Engineering lei a banmi pawl, a hmimi pawl, cuvek pawl khal khi Baibal tlawng kai a hnaṭuantu dingah Pathian duh ve thotho si. Cucu kan ruah sual bikmi si, kan fate cathiam thei deuh, hma ṭha deuh an um le Lairam ah cun doctor, engineering, Pathian hnaṭuan cu kan kah a lan in a lang lo. Curuangah hi vek tete tla ruah sal a cu si. Pathian in hman a duh. Mifim, mithiam kan tefa, a fimfim, a thiamthiam pawl tla hi Pathian in a hnaṭuantu dingah a duh a si. Kannih cu phun 10 kai awn thei lo le Baibal tlawng ah a si lo le khuikhui a si maw, hnaṭuannak si le ziang a si maw, kan vun dil ih kan vun hawl ih kan ngah lo hnuah Baibal tlawng ah Pathian hnaṭuantu ah cuvek a si lo. A ṭha bik, a fim bik, a thiam bik khal hi Pathian hman a duh thotho a si. Tuihni ah hin maw, Pathian in hman thei lomi a nei lo zohman hi. Asinain Pathian in hman duh lomi vialte cu a nei aw ko. Curuangah Pathian ih hman thei ding le Pathian ih hman ban ding kan um hi a sunglawi bik. Pathian in hman thei lomi a nei lo ih hman duh lomi vialte nei. Pathian ih hman thei le hman ban ih kan um hi a sunglawi bik ih, khalam ah cun, mifim mithiam ṭha ṭha, Pathian hman thei lo le hman ban lo ih um pawl hnakin khalam ah cun fimthiamnak hi a ṭha lo kan tinak si lo. Mi aa tete Pathian ih hman ban le Pathian hman thei um hi Pathian hrangah a hlawk sawn. Cule thotho mifim mithiam pawl Pathian hman thei um cu, fimnak thiamnak nei lo tete hnakin, nasa sinsin Pathian a hmang sinsin. Tuihni hin curuangah zumtu ih kan nunnak ah Pathian hman thei kan um hi thupi zet si. Nu le pa, u le nau ṭha tein ruat uh si. Khale. Noah cun lawngpi a sak ih, cun a lawngpi sungah cun zoso himnak ngah ih zoso himnak co. A te le a fa pawl, a nu le a fa pawl. Khua ih ka ṭuan lai ah innsang pakhat pa bik hi um ih, tulai cun nan thei bik motorcycle san si. Ri lam a feh le nazi 2 si. Tu cu zin ṭha tuk zo, minit 45 lawng an feh. Kei ka um lai cu nazi 2, 1 le minit 40 hrawng si. Falam lam feh le nazi 4, tu cu nazi 3 hrawng thlen a thei zo. Cucu amah le khawtlang ah ṭuanvo a nei ih hmun tin ah a feh, mai hna man ṭuan man khat lam le khat lam a feh le a ro feh rero ih ram malte thleng awk te hnaṭuan tam tuk cu maw ven. Khawt tui Laitlang lam ih ukaṭha pawl khi 120,000 an hlawh aw khawn zaten. Tulan cu kannih tlangtlun tla cu ralkap kuli a tam tui zan kan ih lai kha ca, ṭat ciat ci nei a phuai, thaisun nazi cu zat ah, sakhan a ra tlung uh ti meimei tla kha zinglam 2 ṭan in a thlang cu maw? Ukaṭha pawl in le caan nei ih cumi te sung kuli voi 100 le ti an phur zo. Cumi te sung voi 150, cumi te sung cu voi 149 an thei keukeu cu in a ṭhang ih ruahpi a sur ah sur lo zinglam tivek kan tho. 2 a lei le ta ta kan pe, vangva lam ah tla cycle le um lo maw? Cu san lai cu ukaṭha ṭuan hi a hleh cia a si. Kan khua ih ukaṭha ṭuan hmuahhmuah hi ralkap velh bang hlir an si. Tu ahcun ukaṭha ṭuan tla hi maw san a linglet ih an cu aw e khai. Tunai ukaṭha hril awk tla cu vote an thlang cu aw nasa ko. 120,000 an ngah cu tu hi ukaṭha hmuahhmuah maw? Cu bawmnak tam tuk. Tlawng tla hi maw, mura dan tla hi ting 600 700 tivek a bawm cozah in. JICA maw, JICA si maw, Japan kha. Khami in hun pe Laitlang cumi khan khuai sal ih maw, lamzin tlawng, tidai tivek a phunphun. Mula dan tlawng saknak tivek ting 600, ting 400, leran tlawng hi a dih kah rem rero sizung lam khal. Tu ka ron zik khal sizung in piah si hi, lamzin fehnak khal cip thluh ko in, si hi cep pa cep an ret. A kurawng le an sak lai. Ziang lawmmam so i zat zat cu ka ti. Si bomnak si hi an ti. A ka sim duhmi cu si. Cui kan khuapa cu a tlawn ah Ṭio ri lam a feh le zu a ri. A ra tlung i zu ri in. Falam lam feh le zu ri in ra tlung i. Ka thangsiat si lo mu. Cuticun a voi a tam cun ziang ha si. Nupi parah kut a thlak i, yes, si lo, thawng hi voi 100 leng cu a to ding ka zum. A nupi a vel i, te le fa khal in an ṭih i, te le fa a hro. Cu neta cun ziang ha. A pa khual a tlawng ti an theih cun, a ra tlung ding, tuizan ra tlung ding ti an theih cun, a fale pawl cu kan inn i ra riak tawk, mi bu inn tang i riak tawk, nupi le tlan zohman um ngam lo. Zingah a fim har in an tlung sal ṭheu. Innsungsang pa bik ra tlun ding cu ṭih le khur in rak hmuak a si cu. Te le fa pawl in nu le pa i an hrah, an himnak, an hnangamnak kan si a va poimawh ve tio lo. Noah cun lawng a tuah i, cuih a lawngpi cu a nu le fa pawl in himnak hrang an hmang si. Pathian thu ah teh kan te le kan fa hrangah hin himnak kan si maw? Luatnak kan si maw? Tuizan caan ah hin kan te le kan fa pawl an piantharnak le kumkhua nun an conak tla hi maw? A ngaingai cun hi biakinn sung hi si mai si lo. Khi tawk hi camping crusade kan va tuahnak hmun khal khi a si lo. Khui tawk in an co ding cu vek pawl cu, kumkhua nunnak cu khui tawk in an fiang ding, an co ngah ding, kan innsungsang sin si. Nu le pa pawl cu Pathian nu le pa i hliang parah puithiam ṭuanvo in pe si. Na hnaṭuan cu na ṭhelh citcet a si ahcun, te le fa ka lo pe, khuaisan thisen man te Pathian lo hlam leh ding ni ni khat ah. Curuangah nu le pa kan zaten puithiam ṭuanvo Pathian in innsungsang in pe si ti hi tuizan caan hngilh hlah uh si. Kannih cu kum ziangmaw zat an suah ihsin kum 14, 15 an run tleirawl, kum 20 an tlangval an fala. Leilung tlun i an tham dingmi, an thei dingmi, an tuah ding hmuahhmuah an tuah thluh hnuah kan duhzawng le kan beisei ve kan nung thei lo cu ti cun zozo si maw? Sum le pai tampi cem in Thuthang ṭha sim thiam kan vun ko i, cui hmun ah cun zarh khat zarh hnih kan khum i te kan piantharter i a tlai tuk lo sawm. A tlai tuk lo sawm. Nu le pa pawl maw? Curuangah nu le pa pawl, Pathian in ṭuanvo in pe, in pekmi cu kan te kan fa hrangah thluasuah in pekmi ro sunglawi fanau hrangah hin nang le kei hi puithiam ṭuanvo in pe si. Tuihsun caan ah Pathian fa an sinak, Pathian thunung thutak, thutak fa an sinak, kumkhua nunnak neitu an sinak hi innsungsang ihsin an co ngah tengteng ding a si. Cucu kan ṭuanvo a si. Curuangah khi Khristian innsang hi a thupi tuk. Bible hi a fim tuk. Mitui kan siarmi kha ziang ti saw ti, Efesa bung 5, bung 6 sungah khan ca khatnak ah, nauhak pawl, Bawipa nan nu le nan pa upat uh a ti. Nauhak pawl nan nu le nan pa upat uh ti men lo, Bawipa a ti kherkher cu. Curuangah cun nauhak pawl khal hin nu le pa i Pathian thu i kan um lo ahcun in upat lo kha poi lo tinak a si cu, Bible in poi a ti lem lo. Bawipa a ti kherkher. A tang kan siar lai a si ve. Nu le pa pawl nan fate ti thinheng hlah uh a ti. Thinheng lo dingin in sim menmen a si lo, a tang ah ti har an ti. Cu ai ah Khristian nundan ziaza zirh awknak thawn cawm sawn uh in ti. Bible hi siar le ti zulzoi siar ding si lo, ṭha te siar ding maw? Bible i nganmi a rak mak tuk. Nauhak pawl, nan nu le nan pa upat uh. A run ti men lo cu, nauhak pawl, Bawipa nan nu le nan pa upat uh. A run ti kherkher. A tang ah nu le pa pawl, nan fale pawl ti thinheng lo. Cutin a tawp men lo. Cu ai ah Khristian nundan ziaza le zirh awknak thawn cawm sawn uh in ti. Tuihsun ah ṭuanvo kan neih a si cu. Khale, kan thu a sau tuk pang ding i. Curuangah innsang hi va poimawh ve. Innsang hi tlawng hmaisa bik si. Na fale mu cu na ret kha kum 3 kum 4 an kim hnu lawng a si. Kum 3 kum 4 an si hlan, an zirnak hmun kha khuitawk saw innsang ah a si kha. Innsang ah kum 3 kum 4 sung mu cu an thlen hlan ah, mu cu an va thlen cu kum 3 kum 4 sung na hnenah um zo, curuangah tlawng hmaisa bik si. Innsang hi dan le dun hrampi, kan zirnak tlawng in hmaisa bik si. Kan nuncan ziaza, kan ṭongkam, kan nuntlan dan ding, mi lak i umtlan dan ding le Kan nun khuasak dan, kan umtlannak ding ziaza mawi hmuahhmuah kan zirnak cu innsang in a thawk hmaisa si. Tlawng inn in a thawk hmaisa lo. Tlawng inn cu kum 4 kum 5 an si hnu a si, a tlai tuk. A hnu tuk kan ti cu innsang hnak cun. Curuangah innsang hi nuncan ziaza kan zir awknak hmaisa bik khal a si. Cuvek thotho innsang hi sizung hmaisa bik khal a si. Ziang ruangah kan dam lo le ve tein, sizung kan thleng hmaisa lo, innsang ah ka fa, na lu na maw, na ziang ha na, ziangti sawn na um, na pum a na maw tiah kan sut aw hmaisa ih, ka an ei theimi te, si le vai te kan neimi te kan tuamhlawm hmaisa si. Innsang hi ziangtinkim ih a hrampi taktak cu rak si. Voikhat cu DC kan feh ih an White House pi tla kan hmu, kan va zoh. Sung ih lu ngah lo leng in kan zoh ih. Cumi ah an Capitol building pi tla ka hmu. Ih ka theih dan a si le, cuih himi US rampi hrang ih roreltu tlangsuak upa pawl kha 400 leng lo an um ti si. Auh luat dawn um, ṭhet luat dawn um ti si cu. Cumi pawl in US rampi hrang dan le dun le a ṭhatnak ding, a ṭhansaunak ding, nitin te zung kai in khuan khang ih ro an rel ih. Cuvek ih ro rak reltu le, tuhlan ih maw? Tuhlanpi ro rak reltu le, hi US rampi leilung tlun a run lar le a run ṭhanso do lai ah. Cuti vek ih, Capitol building sung ih an tlangsuak upa pakhat cun voikhat cu a rak cuah dah cu. Ziangti a rak cuah. Kan US rampi liang lo hi cu, kan US rampi ti vek ih a lennak le a ṭhansonak le, leilung tlun ih a larnak ram cangkang bik kan sinak cu khi kan rorelnak innpi le a sung ih roreltu tlangsuak upa maw, ṭhet luat do, auh luat do upa pawl ruangah a si. Kan fim tuk ruangah kan tamra innpi White House pi liang luang khi rak cuah cu. Cun netabik ah cun a ruat, a ruat ih, tisual a ti aw tuk ih, ziangti ha ti sal. Aw, cutivek ka rak sim ih, US pi a ṭhansonak, US pi mi hmai ih, mi tlun ih kan umnak le kan lennak le kan ṭhansonak liang lo, kan cangkannak liang lo hi khi White House pi le Capitol Building pi le a sung ih tlangsuak upa pawl ih rorel thiam le fim thiam ruang ka rak ti, ka va ti palh lawmmam ha. Cumi cu rak si sawn lo ih, innsang tintian ih Pathian ṭihzahtu tete pawl ih innsang ih khukbil ih an thlacamnak ruangah sawn a si a ti. A va poimawh ve tiau lo, tuihsun caan ah. Curuangah cun innsang hi a poimawh a si. Innsang hi ziangtinkim ih hrampi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih khal in, Pathian khal in innsang hi a ngai poimawh tuk ih, Adam a tuah tikah amah te lawng um ih, Pathian in a thil tuahmi amah hmuihmel keng ih a tuahmi milai cu a zoh tikah cun, aw, amah te lawng ih um cu a ṭha lo. Amah hmuihmel keng, amah vek cia milai ka tuahsak ding. A um a har tuk, curuangah innsang ka dinsak ding tinak a si. A nakruh ihsin, a nakruh ka la ding ih milai ka tuahsak ding, tiah a ti. Ihhmu thaw tein a ihter ih cutin a nakruh a la ih, cutin milai a semsuah ih a tuah ih, Adam cu a run ṭhang sal tikah, a tit a la cuih a tit cun a ben sal ih, a run ṭhang sal tikah a zoh ih a hmu ih a lungawi. Aw, cu keimah vek ruh nei, keimah vek taksa nei, keimah vek milai si, curuangah a hmin ah minu tiah ka sak ding, tiah a ti. Pathian in a semsuah, in semsuah lai khalah in innsang in a thawk a si. Cuvek thotho in a ra vivo ih, kan Bawipa Jesuh Khrih khal nu le pa nei lo ih, Pathian fa si nain, nu le pa nei lo ih, oltlong zet ih leilung tlun ih ra thei, ra ṭum thei men a si. Asinain innsungsang hi a ngai poimawh tuk ih, nu le pa nei fekfek in, leilung tlun ah a ra suak si, a ra piang si. Cumi lawng hman si loin innsungsang ah a ṭhanglian ih, innsungsang ah a pitling ih, cumi lawng hman a duh tawk lo ih, a ngai poimawh dan zia le a thupit tir dan lantirnak ah khan leilung tlun ih thil mak a tuah hmaisa biknak kha khui ah ha, Kanah khua mopuai ah thil mak a tuah cu. Curuang khai mopuai innsang an din thawknak mopuai ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih in thil mak a va tuah ih tuihsun tuihni ah hin innsungsang a ngai poimawh zia kha a lang a si, a fiang a si. Curuangah hin nang le kei kan innsungsang Bawipa in a thil mak tuahnak ding, mangbangza thil a tuahnak ding le cuih mangbangza thil a tuahmi cu hmuhtir, a tuahnak hmun le, a tuahnak hmun le hma le hmuhtir cotir in duh a si. A ngai poimawh tuk sungsang kan Bawipa Jesuh Khrih a va poimawh ve tiau law. Curuangah Pathian thu a hleice in Laimi Pathian thu ke kan karnak ah innsungsang ihsin kir sal uh si. Innsungsang ihsin thawk uh si. Culo a si le maw? A hleice in hi US ram kan thlen hnu ta cun Neta, cuti vek ih Pathian thu thawn innsungsang a kaihuai ih Bible te a siarpi ih Bawipa thlacam te a campi lo ahcun, te le fa in kum 10 a liam hlanah, kum 20 a liam hlanah ṭong an thiam nawn lo ding ih an lo thlauthla ding ih Mirang pawl bangin kum 18, kum 20 hrawng kim cun an lo hlohsan thluh ding a kho. Cumi kilvennak hrang khalah Pathian thu hi a ṭha aw kho. Tu ihsin thawk uh si. Kan miphun, kan biakmi kan Pathian kan hngilh lo ih kan hlo lonak dingah hin Pathian thu thawn innsungsang ihsin thawk uh si. Zir aw uh si, hram thawk uh si ti tuizan can lo sawm ka duh. Joshua cun ziangtin so ti, mipi pawl singkhaw hai, kha hi lo tuihsun caan ah Bawipa in a hruai si an feh vivo, ral an do an neh. Jordan tivapi tlan kan, Bawipa ih thil ti theinak, a umpinak le a lamhruainak phunphun in an co. Cutikah nikhat cu Joshua in Israel mipi pawl hnenah, tuihsun caan ah hrilh uh, Mesopotamia ram ih pi le pu pawl ih an rak biak ṭheumi khuazing pathian, khuasia khuavang maw nan biak ding, asilole Amor ram ta khuasia khuavang pawl kha an rak biak ṭheumi pawl maw nan biak ringring lai ding? Hrilh uh tuihsun caan ah. Cumi maw nan biak ding? Sal ihsin in luattertu lamtluan ih ei ding in ding kan neih lo lai khal ih ei ding in ding khopkham tein in pe ih ziangtinkim ah ṭuanvo in laksaktu lam in hruaitu Pathian, a nung Pathian maw nan biak ding, nan biak ding? Hrilh uh. Dawhrilnak, dawhril dingin a sut si. Joshua in, kei le ka innsang cun Bawipa a nung Pathian lawnglawng kan biak ding a ti. Tuihsun caan ah hin a va poimawh ve tiau law. Joshua biak ih kan innsungsang in Pathian biaktu kan si hi kan miphun, kan kawhhran ṭhansohnak ding, kan miphun hloh lonak ding, kan ṭhanso vivonak ding khal ih kan kilawknak ding ṭha bik a si. Hi thu hin thu kan etter duh. John Wesley cu kan thei thluh. Pathian thuthang ṭha sim thiamtu milai zet si. Europe rampi let dupdo kam ih thuthang ṭha sim thiam milar Pathian mi hman si. A nu Susanna Wesley hi a pa in tuanten thihsan ih unau 19 an si. Ih an unau kimte cu an dam lo nain unau cu zat cu a nu le a nu amah lawngin pa bik um loin kilkhawi si cu. A thuanthu kan siar a si le ziangti so kilkhawi. Zing tuante a tho ih a fale pawl in a thaw le ve tein Bawipa ih thlacam a campi ringring ti si. Cuticun run pitling ih John Wesley cu mi tampi hrangah thlarau ih pa dinhmun ah ding. Khristian hlabu ih kan duh zet ṭheumi hla ṭha ṭha le hla mawi mawi khi a naupa Charles Wesley phuahmi pawl an si. Curuangah hin nu le pa in ṭuanvo kan va nei tum lawmmam ve. Tuini ah Joshua bangin kei le ka innsang cu Bawipa kan rian ding. Bawipa nung Pathian lam in hruaitu le thlaw in suahtu, hi US rampi in thlentertu Pathian nung lawnglawng kan bia ding ti kan ti thei hi a va poimawh ve. Kan te le kan fa kan hruaikainak ah, innsungsang kan nun khawsaknak le ke kan karnak ah Pathian thu thawn thawk uh si. Innsungsang ihsin thawk uh si. Innsungsang ah kir sal uh si. Cuticun kawhhran a ṭhangso ding ih, kan innsungsang kan ṭhangso ding ih, kan miphun a ṭhangso ding a si. Khristian innsang ngai poimawh cio dingah tuizan caan ah a thar in lo sawm ka duh. Pathian kan zate hrangah thusuhnak pek hram seh. Amen. Tampi ka lungawi.